Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Naa, niviugassuaq takoriataaraluariga asulliuna. Naa, piariiliivikkunarpugut. Ha? Issittormiuaqqat aallartippoq. Nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Tassa piareersaarujoortugut. Takuuk. Sulertugut. Anaaleri. Uanga una atorpara, qitsuk. Tiinamik atilik. Tiina. Ii, sava silatuaraasuusarput kulukkut. Kajulu, kuluk, kajulu. Tii. Nå, imaattoq piareersaarujoortugut. Una, una, una aperpara. Taava. Aamma. Atorumaarparput. Taava. La, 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 la. Na, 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 na. Na, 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 na. Uku? Aa, uku. Pinnanniuutitassagut. Kunngi. Dronningilu. Ataqqinartorsuaq. Kunngi. Taavalu ataqqinartorsuaq. Dronning. Ja. Kikkummittaq. Nakkartitseqqaartoq. Dronninginngussaaq. Aa, imaluunniit kunnginngussaava? Okay, kunnginngussaaq. Nakkartitseqqaartoq. Taava kunngip aalajangissavaa kina dronninginngorumaarnersoq. Taamaalissaagut. All right. Uagut taamaaliulerpugut. Tassa anaaleriniaratta. Nalunngilisiuk ukiorpassuit anaalerisarnikuusut. Ullut sisamat anaalerisarnikuupput. Nuannisarlutik, qitillutik, mitaarlutik, kasuttoqattaarlutillu. Kisianni ataatsimoortarsimapput nunami. Taava qiteqattaarlutik, nereqatigeerrallutik ataatsimoorlutik. Nunatta maani. Taava uumasut aamma ilaasarnikuupput. Pissutigalugu taamanikkut Danmarkimi ila, nunami uumasuutilinni, narsaatilinni, taanna oqaatiginiariga, narsaatilinni soorlu puulukiuteqartoqartarput, savaatillit taamatut. Taakkunani aamma qitsoqartarsimagami. Taavalu upperisarsimallugu arnaquassaaqartartoq. Taavalu taakku arnaquassaat suuttoq uumasuutigisarsimagaat. Ii, qitsuk. Taava upperilerlugu qitsuk ajortuusoq. Tassa taamanikkut upperisaqarniarlutik suut ajortuuppat, suut ajunngitsuuppat, suut immikkoortissavagut, suut assigiinngillat. Soorlu taamaaliortarnikuugamik qanga. Kisianni massakkut ullutsinni allaanerujorujussuuvoq. Taamanikkut upperisaq katuullinit aallaaveqarsimavoq una anaalerineq aallartimmat. Taamanikkut suut suna upperissanerlugu assigiinngitsut inissisorneqarmata. Taava tassa oqaluttuaq una takilaarami. Ila, kristumiunngorpugut, kisianni kristumiut Imaassumapput suli anaalerisassaagut nuannerpallaaqaaq. Okay, taavami aamma anaalerisarsinnaavugut. Taava una tigulaariffigineqarpoq suli ingerlaartinneqarluni. Kisiannili ulloq ataaseq. Ja, ulloq ataaseq. Ukioq manna februar 19-ianni anaaleriviuvoq. Ja. Sapaatip akunnerit arfineq-marluk qaangiuppata påskissaaq. Oj. Taanna aamma nassuiaatagaqqilaarumaappara. Massakkulli tunuleriaatissaagut anaalerulluta kinasiullussava Kaju. Okay. Uanga taava tunuanukarpunga. Aallartiinnarta, nipilersuut appippoq. Wuhuu, qitiutigaluta ingerlarpugut. Pam. Oh, naa tupaqaa. Oh, hej. Iggarissuaqqat aallartippoq. Misiliilerpunga misilinnikuunngisaannakkannik. Marluk assigiinngitsut misilinniarpakka. Kisianni tamarmik sikuupput. Ja. Siku. Siulleq siku flødeis sanassavara. Tulliani brombæris sanassallugu. Brombær taakkuupput paarnat mamartorujussuit. Ja, malinnaalluarisi. Aajuku. Uku tassaapput manniip sungaartortai. Uuma iluaniipput manniip sungaartortai marluk. Taava uku sukkut iluaniipput 1 deciliteri sioraasat. Taavalu aana fløde. Piskeflødeliassatut aamma atorneqartartoq. Taannalu 5 deciliteriulluni. Ja. Aallartiinnariarta. Jo, aamma una atorumaarparput. Sunaatooq? Vanilje. Vanilje. Stange. Attorlugu soorlu. Aasaq. Imaluunniit. Ja, orpippassuarniilluni. Taavalu soorlu cremingajak, uulia, kinilaartoq. Pissanganaq. Una najoqqutassiaq malissavara. Siullerminngooq sioraasat uunga ikissavakka kuillugit. Taavalu manniip sungaartortai sisamat atortussaagakkit marluk tigunikuuakka. Pissutigalugu ataatsip iluaniikkami marluk manniip sungaartortai. Tukudun dun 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 dun. Tassa taakku 2 minut cirka aalattussanngorpakka. Sådan. Wow. Taamatut allaqqagami 2 minut cirka taamatut aalaterujoorlugu. Taava soorlugooq silaannaqarpasilaartussaq. Taamatut. Una 2 minutsipajaariaratsigu silaannaqarpasilaariarmallu ajorpasigani. Una aggortussanngorpara. Imaluunniit qeqqatigut averiarlugu iluaniittortai peerlugit. Utaqqiisaa una kissassavara. Uunarpallaassanngilaq. Pissutigalugu Una fløde iluanut ikissagatsigu. Kueriarlugu. Siku pillugu misissuilaarama paasissutissanik ujarlerlunga. Taava sunaaffa siku ukiorparparpassuarni nalunnginneqareersimasoq. Suli tamaavitta inunngunngikkallarattali. Tassamigooq ukiumi 600-kkunnili siku pilersinneqarsimagami. Taava uku iluanut ikilaaginnassavakka imatut. Pum. Mamassusaa tamaat tiguniassagamiuk. Tigulluarniassagamiuk. Oqaluttuaqqilaassaanga. Pappilia nassarnikuuara. Aana. Ila. Siku ukiorparpassuarni nalunnginneqarpoq. Nerisassat assigiinngitsut qerisarnerisigut siku aamma pinngorsimavoq. Ilimagineqarpoq siku sananeqarnikoq siulliit ilaat tassaasoq kejserip Tang Kinameersup sanaarigaa. Sanaarigaa. Taannalu ukiumi 600-kkunni siku pilersippaa. Akui immuk aalalluagaq. Qajuusat orpigaq kamfarimik taaneqartartup pilutai. Taassuma mamassusaa pilutameersup atorniarlugit. Taakkuinnaat atorlugit sikulioqqaarsimavoq. Taava nillorserneqartarsimavoq nilaat atorlugit. Taamaaleriarluni qerisimasutut pisarpoq sassaalliutigineqartarlunilu. Ilaatigut aamma qaqorteqqasup qajui atortarsimavai. Immaqa qaqorteqqasup qajua atortarsimavaa. Taakku risit, ris, taava ila qaqorteqqasut uagut taasaqatsigit. Ja. Taamanikkut qerititsiveqarsimannginnamik. Taava nammineq qerititsiviliortarsimapput aputit sikullu atorlugit. Taava illuaraaranngualiortarput. Qerititsiveeranngualiorlutik illuaraarangasoq. Taava tatsimut ukiukkut ila taseq tatsip qaava qerisarami. Taava taakku aggueriarlutik nassartarsimavaat taakku nilaat qerititsiveeraliorniassammata. Ila torrak. Aamma nalunngilara kalaallit nunanilu allani soorlu Savalimmiuni Islandimi aamma taamaattarnikuupput. Nammineq qerititsiveeraliorlutik, aamma nunamut assaariarlutik nerisassat sivisuumik pigineqarsinnaaniassammata nunap iluanut ikisarsimavaat nillaarinniassammata sivisuumik. Ila torrak. Uu, sikusunnilerpoq soorlu siku kissartoq. Eqqumi. Taava massakkut. Uu, ataaseerlugit tamarmik tiguinnissavakka. Uu. Uku atorunnaarput. Taava uku eqqaamavisigit? Kuilerparalu. Una ikeqqilaalerpara. 4-mut. Massakkut qalaaqqusaanngilaq. Aalaatiinnaavissaaq pullakkiartuaalerlunilu massakkut imerpalangajappoq. Kisianni puallarsissavarput soorlu kinersarlugu. Kinernerulerpat taava piariissaaq. Cirka 2 minut. Immaqa 5-imik pisissinnaavarput. Ja. Kuilerpara. Tada! Takuuk aajuku taakku vaniljaniirsut qernertuaqqat. Taava! Qerititsivimmi ikisariaannanngorpoq. Nillorseqqaalaariarlugu. Immaqa køleskabimi ikilaariarlugu. Nillorpat qerititsivimmi ikissavarput asseqqallugu. Ja. Massakkullu brombær misileriartigu. Massakkut tassa uku brombær atorlugit sikuliulerpugut. Siullermik uunga ikissavakka. Kissatsiarlugu. Allaqqagami. Igamunngooq ikissavakka. Sukkut vaniljalu akulerullugit tassunga ikissallugit. Taavalu alussaat marluk, imeq atorlugu alussaat marluk tassunga kuillugit. Sukkut. Tassa 1,2 deciliter. Alussaatinngooq marluk. En, to. Annertuneq alaalaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Vanilja. Imatut. Tipigitsut. Juullimut eqqaanartittakkakka. Immaqa risalamande, risalamande, ja, risalamande. Wow. Wow. Soorlu marmelade. Tipigissuarsuarsuarsuataarput. Oj. Tassa aamma marmeladeliortoqarsinnaavoq. Ija. Aatsaat uatsila uunga kuissavagut. Taakkuusullu. Fløde immullu. Taava aalalluarlugit. Tik, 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 tik. Ja. Ukugooq 10 minutsit uninngagallassapput. Ja. Utaqqerujoorninni torersaarujuulerpunga. Piareqqajaarpasilerpoq. Aamma manna tipigissisupilussuulluni. Massakkullu fløde. Kuilerpara. Wow, qalipaatipajua. Minitaqarniannginnami tamakkerniarsarilaarlugu fløde. Immuk. Soorlu smoothie. Qalipaataa. Femmimoorpara. Taava massakkut una atorlugu piskerut aalattussanngorpakka, aalattussanngorpara uku akulerutereeramik. Tassa uuma ingerlariusaa malunnarpoq allaanerulaartoq. Kisianni imaallaat misilipparput. Akulerulluartupilussuupput. Taava taamaaleriarluta skålimut ikissavarput. Skålimullu kuereerutsigu ulloq ataaseq køleskab iluaniissaaq, taava aqaguani aatsaat tassa qerititsivimmut ikillugu. Taava qerititsivimmut ikippat aalallattaassaaq aamma qerititsivimmiinnermini immaqa sisamat tallimariarluunniit aalallattaallugu qerititsivimmiinnerani. Immaqa imiinnarsinnaagaluarparaluunniit. Mamma. Immaqa tassa aamma taamatut pajaaq milkshakeliortoqartarsimassaaq. Ja? Nå. Køleskabimi unnuissanngorpoq. Una tamaanga killeqarallarpoq. Takoqqiliuk. Oh, ala, nakkartoqanngippoq. Oh, nakkarpoq. Ja, attaava dronninginngorlutillu kunnginngorpat. Suli ataaseq. Toqqaassaaq kina taava dronninginngussanersoq. Okay, pappakaratta, tigirigiritti, taava. Ja. Kaju eqqarsaatiginerani sikuni aallertuuguma. Aat, taava siku misilissagaluarpagut. Ila. Ka, Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat. Iggarissuaqqat ilaa nuanneq. Sunaaffa assigiinngitsunik sanasoqarsinnaasoq immut flødelu atorlugu. Aat, utaqqiisaa sikunik aallilerpunga. Så. Assaa kiaguppunga ilissimi ipisimassaasa aamma ilissi. Nå. Aajuku sikut. Atattak. Wow. Una krystalliserilaarsimavoq. Tassa taanna eqqaasarpoq aamma. Aalatiinnaavit, aalallattaaginnaavittussaagami qerititsivimmiinnermini. Una immaqa taava aalannerusimasinnaavoq. Kisianni una aalalluarsimarpasikkami ajunngitsorujorujorujussuuvoq. Ja. Kina siulliussava? Soorlu Kaju nappaaqqaartoq. Okay. Sorleq una vanilja. Marluk. Okay. Immaqa ilissi uku ilaat qaqortut. Aappi taakku. Taavalu. Angisuumik. Ila, uanga mikinerussaaq ilissi anginerussi. Pam, para, pa. Assaa nuann' nammineq sikuliorsinnaanngorsimalluni. Aamma punneq. Oqassaanga. Uanga aamma nammineq uagutsinnut punniliussamaarpunga. Ajornannginaangaarakku. Taamaallunga punniliussaanga angerlaruma. Ja. Illit aamma sikut tamarmik. Marluk taakku. Ii, nuanneq. Ilissi aamma kiisa misilikkusulerpisiuk nammineq arlaannik sanallusi? Maani isiginnaartut ilaa tassa. Immaqa aataakkunni ilaa. Aataa ilinniartissavarsi. Assaa sikussaarsuaq. Uanga una siulliunniarpara. Alussaateerassaaruk. Aana punneq. Takulaassavarput. Tassa aat køleskabimi eqqammerpoq. Allaanngivikkami punneq. Uffa punneq. Aami, soorlu punneq. Punnermiuna ila. Torrallaavillu. Tassa oqarpunga ila aamma piumagaanni. Kærnemælk akuliorunneqarsinnaavoq. Tassa taanna aamma immumminngaanneerpoq kærnemælk. Taanna seernarnerulaarpoq immumminngaanniit, tassa uninngalaarnikuugami seernartunngorniassammat, taava kærnemælkinngortillugu immikkut tassa immuk taanna sananeqarnikuuvoq. Tassa taanna atorlugu aamma punniliortoqarsinnaasarpoq. Soorlu Kaju imaat meqquppassuaqarput. Taanna maanna qamutininngaanneersoq. Imaat tuttu amia. Nå? Issittormiuaqqat aamma tamaanga killeqarnialerpoq. Kinama kunnginngorpa? Illit. Atissavit. Kulummut dronning kina uanga. Hov. Uanga. Illit dronninginngorusukkaluarpit? Dronningiussavit? Kaju. Uagut. Okay. Dronning. Illit suullutit? Illit prinsessiorusukkavit. Okay. Imaattoq. Kajulias. Kaju uninngaannavissaatit. Alutoriniarit. Kajuliasi. Hov, uanga mikisuararsuaq. Illit aajukku. Prinsesse. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarpoq tulliani. Takuss!